Þetta er ekki að keyra hratt. Það bíll. Þetta bíll. Þetta of hratt. Ég að hlugla hraða. Hérna inn, hérna inn. Hérna bara út. Hérna bara út. Pabbi. Keyrum frekar á gleðinni. Ökuvísirinn veit hvað þú ert góður bílstjóri. Þess vegna getur hann líka lækkað hjá þér verðið. Nýs, þar sem tryggingar snúast fólk. Það er í ykkar höndum að skapa framtíðina fyrir ykkur sjálf og fyrir samfélagið allt.